Väikesed tehnilised probleemid, sõbrad, tehnilised probleemid olid siin. Ja, det tenker jeg. Det er litt prestisje å spille hverandre. Jeg tenker at det er en jævlig føler at det svikter den litt. Hvis det var lenge så var det jo bra. See on see, millest ma olen rääkinud. Ei pea lahmima. Okej, vad för det med insats? Så for det. Den håner altså selv. Det var bra fisk. Får vi poeng nå? Det var 3 år, for Tore brukte alle sine på Gjøteborg første. Ti minutter igjen, 22. Det er forskjellen. Det skjer veldig sjelden det motsatte med det beste. Nei, ikke helt. Kanskje det Norge 3 ganger. 2 poeng. Nei, nå vet Polen at de taper. Niin, 2 punkti juurde. Menin juhti. Tere Kertu! Tahtsin teile just praegu öelda, et kell on 6:09, aga seis on hoopis 6:9. Ärge. Mõlemad poolt vaadates sama. Jah, vaata, kuidas tahad. Ja kui taha ära vaata üldse. Panen pea kuuli siia. Läheb ikkagi lööma või? Ja lõi Snadi auto. Lõi auto. Lõi Snadi auto. Auto. Lõi Snadi auto. Lõi Snadi auti. See lause. Anna. Minut ja Vile peaks käima. Ikke vant til faen. Jeg tror det gjelder på en tabellen med visdom. Her er den. Ja. Kotid on ees, ma ei saa keerata. Ai, ei jaksa praegu. Paneb ees kuuli. Kellegi läks äratuskell tööle. Paistab, et on aeg, ühtegi pilet ei tule kuskil.
34. Jeg tror ikke Kroatia er god. Ikke damer. Preemia. Vous finissez la main engagée et vous avez encore 2 mains. End of the time limit. You finish the ends you started, you have 2 more ends. Lööb eest ära selle, aga nagu ikka Veronika kuulan siukest. Hello, honey. How are you? Meil on linnatuur tehtud tasuta. Kõikidest teeotstest sõits 4 korda mööda. Mitu riigi tegite 3? Me tegime ühele poole, sõitsime kõigepealt sinna poole ja siis sinna poole, kodu poole tagasi. Me tegime 8. Ja nüüd jättis kuulini kõik. 15 minutit esimesest 2 järjestist. Ei vahtanud keerama suundi. Ei vahtanud keerama. Et siin on lihtne asi on siin Eestis, või siin Eestis, Itaalias. Kui buss peaks tulema 7.30, siis kui ta kell 8 väljub, siis see on jumal okei. Ei ole vaja kiirustada. Aega on. Nii, Norra neiul on kuulid otsas. Eesti daamil, nagu ta ise tahtis. Ma veel 2 kuulid. Selles suhtes tema oma nagu nii esimene ju. No. Pärast sa lähed siit poolt vajub ära. Ei tea. Pilla palla ja Šuššauki esimene. Ei no enne ikka pane esimeseks. Vastupidi, esimeseks panen vendust, et vastab oma ära. Lüüa süüa kohe. No. Pane sisse kõigepealt. Oot. See oli kõige parem. Pole vaja lüüagi. Mis sa lööd? 2 peal ja... 1 juurde ja ongi tasa lüüa. 2 nädi veel. Nüüd võid siit tema kuulist nagu paremat poolt vaata minna. Sul on nüüd nii palju ruumi. No just vaata, riskide vältimiseks. Siit tuli hea voor, paistab, et meil on 3 tükki peal ja kas te saate aru, enne snadide vooru on meil seis 9-9. Ega ma ei näe, mis siin ekraani peal on. Tegelikult. Mul ei see. Kes ka tuu küll vähe. Enam ei käi sellega ringi. Det er 2 runder. 2 runder. Den er en del. Iraan ja ma ei teegi veel, kes... Need hakkavad nüüd mängima nagu... Ai, jäi lühikeseks putru kinni. Pudrusse jäi see kuul. Når den forrige runden er ferdig, så folk ikke skal drøye. Men de hadde hivd grisen. Tema kaamera ette. Ja, men Norge og avslutningen. Ei, see kus tahab. Hadde vært ferdig når det også, Norge vinner det. Ja. Det skal være bare 4 hvis man tar ligger under tirsdag. Ai, jääb veel lühemaks. 10. Ja, det var. Hun kom opp på 7-7. Jeg tror det er 1 runde til. Og ja.
Jeg tror du får poeng nå. Reporten er ferdig. Det er noe med kroppsspråk i kampen som ikke er avgjort. Veldig bra, Mette. Jeg klarer ikke å se, men det kommer ikke til å skyte. Aga nüüd peate tõstma üle enda kuuli. Teed umbes samasuguse mõttega nagu löögi. Ilus selles suhtes kõrge vise oli. Ilusa kaaraga ise, ta ütles, et see Karo kan ikke ta til spillet. No nii, Det ble ikke det. tegid tagasi. Nei, det var alt for langt. Mõte oli õige, tema kuulajast Jeg vil jo si at det spiller i nærheten der det skal, bortsett fra den Belgia, for den var feil. Hun treffer inn der hun skal. Det er dritflaks det der. Ikke som Belgia. Det er 10 Danmark og 11 til Burkina Faso på siste runde. Spennende der også. Hvilken sa det? Danmark er jo sikkert. En flaske, en skyr. Skyr satt opp kveldag. Skyter du på to? Nei, den bak er nummer 2. Det er en bak av denne. Nei, det er bare venner. Spørsmålet er jo om det er en eller 2. Jo, men du har skutt på at du ligger fort igjen bare på retningen. Jo. Men det var for langt også. Altså. Jeg klarer ikke å se hvem som er 2 engang. Det er anbefalt. Det er nærmere at det ikke er spilt for noe enn at det er spilt for 2. Bra, Mette. Veldig bra. Også viktig. Ja, rakas. Sai siit punkti, mis oli hea ka. Nå skal du få kaste ris. Ringen og Enne viimast mädivooru on seis 9-10. De har med marsjegreier. Siste runde. Ja, Danmark med en kule. Ja, no täna jätab siin lühikeseks. Eller må legge det, kan legge det.
Both of them. Greit, var den klar å merke? Da skal vi virkelig tilkalle dommer. Det er i hvert fall opp til henne. Ja, opp til henne. Kanskje bare for oss. No. Hvis ikke tar Stefan Gilmignon Går grisen ut, så blir den lagt tilbake i en sånn idé. Ja. Skal det skyte, kanskje? La lampe på første? Ja, viimane kuul tuli peale. Lette få bort den, så har du to skudd. Er det to kuler på skudd? Hvem vet det? Når den gjør han på skolen. Ganske bra bane. Så fint det er kula. Vil jeg la meg? Det er vanskelig å legge ut. Faren har skyttet i grisen, for det der ligger de andre. Ja, vent det. Viimane kuul. Otsustav kuul. Janura võitis selle mängu 9-11. Ja, det var